Ina vilifua lua fatasi lo lima po ole lua o fatasi. Tula lima ile tato unanga le fakasa TV televisio lo ainga mal tato por kalame fiafir sula ulama ya fama loi au nanga ese sa fenga i mesi tato tunu ya po fe lava le tafa sa tautu ai ma tia ai ma puno ai tau pate ne yaso ma to lua mal sunga ya fata tau fal tato por kalame sula ulama ne fiafi ya fama lo atu fata le onsa lo le fato to ne yaso Se fo maua lange ma ya fa pe fo on fatalo fatu le malo le tunu ia mal fa malo fenga ia fe au mga wenga ya le ua ho mai fo il neva ngole fiafi ya tel tonu le manatu ya sale le me umai le fenga ia male ngal wenga sa fita tunga ia tato tunu fai si ve vela ne yaso yo a sa mata wina fai si ko ulo le kimu le moteli sala fat kayau ya kayau ya nei lava ia i polu tal fata yo pia le ia ma se sua ki mo ka sin ko ala sio se Paolo e mapu ia to no sa fai ma mapu Paolo po ala fa usa ma tute sa fenga ia ya wa fu le fatu po malo si e fa o mai ia le utau mai la fia fil nei tau fia fil nei yaso fa malo atu tato sula ulama ya po fe lava sa ia sa monei matunu mau malo lava le tautua tunu malo le tiae malo ngalu e malo le fa malo losi ia le foi la o le ngato no le vaiaso ya tato se atu le ngato no le vaiaso ia nga Singapore na nei tato moe ia tato wala mai fo iwa o ngato no le vaiaso i fa ngalu nga malo le tawasa se tato tunu malo le folau fa wo wino tute mfaiva e pensa no fa tato tonu lava o tau manuia nga luenga le yaso ya ole fa malo male fa ftai fo ile tapo inga ale o foi talo la fenga luenga tofia le tua ya tama ole kale sia mo la to fol tua ya fa pe fo ya no fo fa fenga ya mo la to fol tua ya me se lava so se fata fai taulanga ya olo fa pe ona ngalu ai ya ma to te fata lofa ya mfa malo atu la to no talo mo tapo inga ya wa au manu ai fo fuanga mfa mo moenga o tato tunu ile ne fo yaso alo ole fa malo i lang o tato por kalame ya fa malo atu tanga luenga ole ala manuia pisinisi malepa ole fale o loa le SOS ya le ngata ilea o le papa instant koko Samoa mo le langolongo ina o le tatou por kalame le sula ulama ia fia fitaitasi fa malo fa aftai i tiute mwhai wasa fa atino le yaso ia e fa aftai le langolongo mai fai e pea antu ina atu le tatou por kalame o le sula ulama ia fia fitaitasi fa malo le tu fale o le malo fa malo le fionga le o le malo lau masiofo malo le tapua i le yaso fia ngai fai matiute mawhai wa fa malo atu le tatou sula ulama ia ole suyao mal futua le ngata ilea ole tai palemia minister ka peneta ia le ngata ilea minister le fono au fai tu la fono le malo Samoa atal fa tu tai le tu ngai male fai lo tusi mal vaenga fai ia le ngata fu ilea ia fa malo atu le fon fetala yo mota ia malo na sui malo lava mo tiu te sa fenga ia i leaso fa lulunga mtanga luenga malo fa lulunga mtanga luenga tu moti fa malo i tiu te tau ave fa malo tau tu atunu i fe au mga luenga sa fe ngai ne yaso fa malo le fionga fa msensil ya fa pe fo i lim tama tai fa msino ya ai mai se le lolo le ofisa malu malo i la tu pitola au fo i sa fe ngai le so ya manato le wa tau tonga malie fu nga uma ya i le tua wa i umol manuel ne yaso ilona lofa malona ngalei fa malo le o matua fata ya fa malo le o matua mala tu tapo in fight
Famalo foi tato mato malo pensione, famalo tato mato tua ma fangalele. Lenga tailea on mo tu sela fai, malo lava mo tapo inga fai. Manuia inga luenga tamafana wala tunu wala nga tai samone ya fa pe fo ya tunu malo lava fe ngai foi o to mai si tiute. Ya lenga tailea o tapo inga fa nga luenga lo fe ngai tato tunu ile tai male tai. Ya. Ole lava le vala wina. Po le lava nga luenga sa fa pe ona enga lue le ne yas. Ole meta u lava ya ole fa maut. Ya wa tu ato ye ilma fau ya tau no manuia foi ya alu foi fechenga luenga la kufat kanga fai ya ele tau no foi le ya le tulanga lea ya mo le nga fa ftai tato por kalame ele mamal tato tunu ele ngata ila isamone ya ai fa pe foi na yo tato a inga o lo fa pe ona mafta mai lunga o penga tfailangi I tu ese o lolangi ya matu te fa malo ya fa felo ya fo il neva ngo leso fa malo ya tu ila manua malo aso mo neva yaso aso fu malo la mo tu te sa fatino ya le ngata idea ya ole ma fo le kulang ya ko la le so fu ni ya po le tai mo leso ya te lo ngala so fu la so le kini lopo wa anga Amerika ko tato pa nga masani foi le sa mai oi awai to ino sangpot le lopo wa nga melfono ya a fai o le wai nei ya fa malo ko inga ye ke ia le fa ka lo fa mai o fa malo mai oi Amerika ya okay lola wo Amerika termina ale wa nga I mai ngei le il Pacifica ya na ya fa pe wa tau mai le sa ya malol fo la ya kala ko inga hoi le fa yo ko wa la ko kai ma la ko le esa le le ya kai ma va ka mai nga kai sa ngo fuka po ya la fa pies ko inga ya se yo ye se aso ya la ko kai ai sa fa malo atu ile ngata fo ile fa malo fa pe ta mai lo va ya po afo fo nga si mai nei ainga ta pena mai mo fontele malo le ta pena ya fa malo atu tato por kalame el sulo lama malo malanga yo ia le lo fo le tua io le poco le palangi fa le valele ale ai pui ngamana le ngang pa ia o le li le mafai tau mate tau no mai ia le lo fo le tua a fa pele o tau manuia mai fa nga malanga sa fe nga ia ia vi ia lo na lofa o na utai mai soi fu ma le ola tau no mai si tatu tu no pele o sa mo o le van ko fio mai le van fia ngai mai tau no mai ia lo manuia al fa mu ia tu asio tatu tu no pele o sa mo ia utum foi le la mo e malua ia ele ngata o tatu sa mo nei ia me se foi la to lo fa pe ona malanga mai e tunu e mau ia ona o le fa mo o le kale sia I le lua vai aso lumana nei o le fa malo I le committee ilo fa vai le kale sia fe ngai mangalo en tele ne vai aso ia o lo fa nga solo ai ia le ilo ino le fa vai le kale sia mo le anga iluma ana tama fa nau ia fa malo atu ia la to ia o lo ngafa malenga lo nga taua mai la vai sunga I to ina ia le fa nga luenga ia mai la to uma ia lo afia I committee o lo ngafa maleva nga taua o le kale sia fa malo atu foi fa va matute un fa tino ne yaso ia la fo fuanga wa fa ta o twai malo lava nga lue le ngata foi le o fa malo ia unanga e kale sia sesi no to si o tato ya le pola la vale o unanga o lo to twai ya fa malo atu foi tato por kalame sulo lama I tiute ma fai vole ne yaso fa malo atu I lo fionga papa male tato tanga luengo latina ya le fai ngofie ia tiute sa fenga iai o le tamaita I pule o le anga tusiata ma le falmata anga lulu moenga ma lola wa mo tiute ia le ngata fo ilea o le pule ma le faltua ma le ai ngā fai a onga mo le tau faltua ma le kolisi ma lua ia o lo ngafa mo te pena ina ia wal fa mo mo fono le kalesia ia ma fa pe foi por kalame u fa ka
whangasolo ni vai tau. Mo o tau o lo whainga se senga i le lau mua i mārua. O ne ngalo o lai maua le maukeni ia o le kukama, i o le atina, i o i tufulele. Ai koruka la, tai fata la, ia o le ma ngai o maukeni. E mantua foi o e whatae ele ula foi se maukeni al kolisi. I te tonua ia lo, E wai foi le whatoanga whala o na al kolisi. Al kolisi. O lo na winga la o lai maua i foi le fsosoan. Maua. Kolisi. Ia whamalo atu tiu te mawhai vai se ese. Sa whea ngai ma siu tātua tunu. Mana tō le a tātou a ngai mo sina whawhiwhianga, wa nei fo il ta whamaristino. Fo i mai lo whawhiwhianga, ka asia loko le fo. Ia, a whai o naua mai au ngā luenga o le so. Au nei ngalo ia oe, ia naua talai ofu tau. Ofu sa whapea no ngā lue ai. A leua a ngai atu mo le tuina ofu e koleni ai. Sina a whai tū la. Ia, pe vavai me fo i le sosoani atu o tole a foa. Ia e ala inisi o whamalostino, ia e maua i pealo usoi fua malolo ina lei. O le atatu wanga i atu mo se whawhiwhianga, atau tali mai, ia ona mai molea i le tulanga e pe ona iai le whamalostino o le ola.
mana ia spesiale al favela mana ia al favela e o ne afiafi mai ai o tiuti mafai wa si o tatou tunu ia ona ingalo o le faamalo stino le ola faamanatu pea le tatou auaunaga ma le tatou polokalame o le faamalo stino le ola ia o le auaunaga vaavaalua ma le tatou falekoleni o le Hims Fitness Center i Vaivasetai aunaga le afioga ia tole foa ia e lagolago mai ai ia nai vaega ia le soifua malōlōina o le vaega le HIV/AIDS o le vaega le kanesa ia faapea foi le vaega le TB po le vaega le fatafatavaivai latou ia o loo lagolago malosi i tatou polokalame o le faamalestino le ola ia o le faalauiloa lava ia o le faamalestino o le vaega o le tatou soifua ma le ola ia a tonu foi e fesoasoani i le tele o faamaʻi o lea afia i tatou lenei vaitau io taua tele le tulaga e pea ona e saunoa ia e me se foi o se faamalosiʻau ia i latou foʻi o loo faavaivai ma i latou foʻi o loo faapai ē ia ae ese le tāua pea maeʻaneiga fai le faamalositino ia te faalogo atu i lou tino ia ua ese foʻi le faalogo ma ua le simalosi fou ia toe faauau ai foʻi leo galuega po le ar koe ngā whaamalostino. A le whaamanatu lava le tātou polokalame. Ia whai se whaamalostino. Ia whai whaamalostino. A me se lava la ia tātou e o mai le whainga luenga ia pia. E o mai e whainga luenga e ngofo le a kon. Nofo al kesi. E tāua whapela na misi le o ule na le la. Ia a leo maua le vaenga le vaenga le fiafi. Ia oso i lola ke mingi si whaamalostino. Tāua tele le tūlanga nei pe ona e whalauloa le tunu o le si tūlanga o le toanga e inu le vai mai auli mai auli foi le wa le temile whailau whamalostino po le temile whaisau ngā ruenga e afulo tino ia e toi mana o mia le tino toi abatu o le vai tonu ina ia whamalua i pe le tino ia ma toanga loa e tau mawhai mea ai pāneng mea ai paling lanu mea mata lanu mea mata ia le ngata i le ao le sama-sama mea ai whelanu ai whala au tau mawhamata ia soani i le tātou soifua malōlōina malkolengi la le mga awhai malkolengi ia manatu le ase e atu le tātou potu au tū ia po le afo i se whaamalostino o te pena mai la whionga atu le afo amol ne fiafi Sa ule urol polo fape ya macaron fa yo vai as ela lucio vai as lo tot pa lima on fit vad lima sfur o ila kan fa umila kik kai la le wa umala complete la wa ka so comande ya claro as lo tot pa lima on fit vad iva sfur ya one more on sa kau ket on sa ya pas lo tot pa lima on fit vad iva sfur ya nawa kan ai mai ele kau aquele o lewa complete ka ko fakafaka o lima nanga la koile koko ko fa lusi a fa pe ngai sa le ngai ngoi roki ya ngai vai ska mai kanga ngongi fa fo kero ke fai me ai ya fa ftai exercise is life Famalostino o Leopa. Ia se whapoponga nā o tātou polokalame o le whamalostino le ola. Ia e peo nā tau whai mai le whionga e tole fua. Ia mō se whamalostino ma ulu ngui ngor sa vali. Savali. Savali vali. Whamalostino le nea fiafi. Ia mwhai ane whai o ta wholo whali. Ia. Savali vali lumolo malai. Whanga ioi lo tino. Whanga ioi umal tino ato. Mana ia fo le whamanatu tole fua. Ia mō tātou uma. Me whai ngofi? Io.
ele kausau le fatkolengi kolengi ele alu se tupe ele alo eskupe ia taua le fatino nei fatino taiao fatino talatu taiao ia mavaenga umo fapena wai ia le karikonga foi le foi na tala no atu le siafiafi pe mai mol mau le skamalo kasi lau fa malo skingo se lau fa malo skingo fai e fa popo le si fasul valu kula o lo soifu a fa liu fasul valu kula kasi le aso kasi le fa popo kasi le fa popo ia lo na winga la fa peke fa lau fa malo skingo kasi la sunga fua lo nga fa popo lo aso kasi a fa ila le aso lua fa popo aso lua a fa ia aso ko fa popo aso ko a fa ila aso lima io fa popo aso lima a fa ia aso fico fa popo vai aso vai dai ai moku lola lo ngo ko cancel vo se lo ngo la ko fai ko fa popo o le fai ala ia ona itu o ku ua fai ai pe ai o fa ngalo ngalo la nga fai milisi vai fe me sun ba ga ia ko fa manga ku fa ke lo fa ngalo fa ngalo ape fa longo mengi le leo fa to fa malustino la ai wala fa ngalo ai fa iso la longo winga fa malustino masinga ko longo winga u fa popole si masing so fo maleo Aune ngalo. Sulu masinga fa longo winga fa popole sulu masing ya lesko sanga ko longo winga fa pe e kolus fulu ka sanga fa so kolus fulu ka sanga fa pop dos fotos sanga fa wa kele e pa was foto ha le dit ya ai ka fa longo ko ai kilo malos si de lo le vai forma alu vai forma ai woni fo sia lo fa malos tino a ti fa longo atu ele ato to lo malos e foi que me e la ngonga ai fa me vai forma ale lo la ngonga foi le ko ya wo ko fa ya wo to fa ta la que ya fa me sul pe ya walking ale o so ngal sui la pala ale lo ora wa manga ai fa se me ku o fa malos ki ale ki ngamo ya ku sala nga wa tato lo ai lo la ya wa malo le fa so male il ma fa o se lu i voi le mo tato wa me fu ma fa pe ya le lu ai fu ya e fa palpala ia ma fa pe ai fu ya ya o se lu tau o mo tato o le fil ma ko e sa wale fili ave se umar nau le sai o le foi kai me sa le fili fa o so e ai me ai kausami me e kaunga ai kausam se me ai lolo mai mau a ko ai ala ke me fa malski tau ya na i va nga fa na pe ta to por kalame o le fa malstino le ola fa malstino le va nga ta to so fo ma le ola ya tauna tutusa le male fia tausami ya fia inu va en o tatou soifua e tauna fai so uma a malosino le ola o le tausami me ai paleni o le tausi o lautino paleni ia o lautino momosi ia soifua umi tatou fa malosino le ola se fa poponga na pe ona iai paftai fo ila fionga to le fo fa malo atu mo tiutem fai va sa fenga iai ia fa tai mo le so so mai tatou por kalame ai foi se si ola kalaka i ko inga yo ka inga ka fa ka yo pia a felo iai na o le tongi la vo laut koleni ia ai ele tongi ia le so so ni el to ina il fa malo stino fe tawi mo ia ia a fe fo iai tatou fa koleni ia pe fa pe o le te no fo la tarata il tal fa tai o pia fa malo mo tiu te fa malo foi tatou lango vai nga le HIV AIDS o vai nga le kanesa ma le vai nga le TB pol fat vai al tanga luenga so fo malo loina lango ina le tatou por kalame na o le fa malo stino o le ola ana ia taua ia toi le 2 minute ona afa leo le tulai lima ia manatu o le tatou anga i mo sina tatou fafifanga fale anga no ya to teli mai ya ona fa wa pele o tato sulo la mal neva ngole fiafi
sili na ma le whaalo. E hale nei tai au. Usi au whau. Wha! Ole tai au sili lava. Ole hale tai au lea. Wha! O Samoa mole atua. E iai le whe au o lo fia ma mori mai unga. Wha! Ia tuto atasi Samoa. Ole hale tau sanga na tino ai le whamu. Wha! Satama e tasina Honolua. Samoa, lo tai au na mai le tua. E iai le tai au le nei na mafu ai. Usi le wha! Wha! Sisina e ai lau fua. Ole saula tonga. Ole ala mai Samoa. Ona tamata. Aloha, tai konfonga. Tai kalani pa tai. Wa uma wha! Uma timunga! O mai le lau fie ma le langi le lei. Mori alofa i tua ana ta wasa ina le nei tai au. Ai maisi o le whionga ia tu pua na masoi le ala. Ona o oe ma. Usi whawhong. Wa uma tu. Due. Das. Wha! Ole fola sama na la pes. Ola pes la tula so mana an. Na fala wina ya, la fiona le impal mia. Kabinet. Usi la fa fon la pes. Le se fa tio. Pa malo fa. No.
le nai fa fianga mo le no fo malu fo le ta le fiafi ya o taunua ya inga ya wa fo i mai ai nga luenga ya fa pe o tau manu ai inga malo lava malanga ya fa pe fo ta pena lo se mal ofisa ya se tau tu na lava lo sa nga le mu pe tau longo ta to sulo lama se tau tu na ni ya tu la fo no la o le tele lo wa ngai ile ainga ya fa pe fo i sisila ne lista vale le te lo fa so ina la o tele ya o tangata le sa vali taftafala ina e tau no manuia fa malo ya ta vale ya ai lem fai la na mapul ta tau long i ta vale ya wa ya ta vale o lai ave mal fa tau ya e foi na ya ta vale o lai tau sisi ai lona ya sa o malona ya sa o lai ya ele o mamafa le mana tu lang foi le o fa la tu fa fu se ya ole ono sa ole ta wala ia lava papale ia mautinoa fo ia o kakofia o mai kako ai nga luenga sa ele nei aso pesa sa fo e fatau ia pesa sa e mai le mea maka le matal marketi ia pesa mai sa e mai se ia fatau il falia ia o kako ngau ma fia o itua ia o le fautuanga ta to por kalame ia lava papale malava on sa o le sin fautuanga na mo le anga ile o ya na la ua matona le leile sau mai o le moenga la ua la tele to ya al kanai fai te tengta o le ili voile fiki hoi masepu alta vale le nga ya o se fautuanga le tua tu pe o ta foi la to lo fa foina ta vale ya mo lo wanga yatu ya ave mal fai tete mal fautota o le lava on sa mai tauina nei i nei tal fate o pia le o sa ile si va nga fi wa ku le moli mu walu lo ya on sa o le pole ya le a ko mu e ka o le on sa ile moli ya ngu nge ke walu a fia ya a le on sa ya lava pale ile anga i tatu wa inga ile mai nga luenga le va ta fa pe le wa ta pena fo anga mai fa wau ia le sifi ia malo lava malo fa malos ya ma ia lo va ve mai lo le karinga kula uso pe fa le ma ia nga me o le vili mai ia le ko kiki aka ngua wa a le va nga fia lu le fale ala sko inga le fa tal tal ya tu e ya o le van tau na nga mai ya tu si fu cha le mulo wa mai fa mga luenga e tau no manuia mai ia fataltale atu la uso wale vanga fiao ia fam kala ku ngai me ka ngai silfia ia makala usifi ia e foi nei si uso wale vanga o ele yo te meta wena o ala o ia e vili tu fa le loga e foi le o gal venga defia e vili mai foi le ko kiki le ko me okay pole ki sa wale ala vili ban fa wale vanga wale ya wa foi ki fa penga we ki maka ika pe ka wa ke pole ia ke foi o fe maka mi masui ka ya na fa wa ya fale como i ka kofe a un ka con aluenga esto mo wa foi al tulman mo wa al tulmanu ya ole me mana ya fat ole me mana ya ole vala mai ya ale ko kiki ka mo ya ole me foi para se fa wa wi fo no ko fa wa ku ga gi ko fa u sing o ko ale lo la ku kava ka wa ka ale la ula ku fa palengi ka wa ka ya ka fa le cristiano que foi nga me le cristiano nga te tuana a fa pe wa mai pe nga ila ainga se te tuana le lava sa nga le mu ya mo le tau no manuia nei te ko fa la fa la fia i se fa la le mana mi a sa nga le mu ya fia uma ya ka ko pa nga le tu no ma ya le mai mo mo ta to por kalame a fa pe na wa eta pe na ta lu e fa nga lu nga te me ne fia fi ya
tu alalo tatou pokalame vai lo saunga le mu ta foi saunga le mu ka ua saunga le mu ya auto e mata tu ai le fale ia o le tau ave ino le tavale lunga le awala ia fa pe foi saunga le mu pe atau nu i falfenga lua e o lava foi la i ave tavale light a wa e fa longo tu lo wa mawal malo si tanga e lo le fale ya ngai lo le fale fa sina malo lo e me se la to ia na usu mal tai po usu mal babau ya e o le toso ya lo te ya ta to wai mana o mia se te mi vole le fa singa tauto la dit mawal malo ya po sa vole tai au la mawal le malo si e fa tino le fa au manga ranga mana ia lo sa ili malo si lo walu le fali alu le fali sa o le wa e ke nga pe ia di si ba nga sa ili malo si sa ule moiste ya moiste le ia lo walu le sa ili malo si fali ia ke fa longo fo ia ke me ke fo i mai ia ke sa fia al mela le lo wala full stand ia kau mafau fau fo le alu fali po le ko nga alu sa le ia ia ma avel turn in yo ya wa pio la son ngai ma fe isko inga avele avelang selengi ave seleni stoina fa mana ia ful ni vai aso ia ngai sa voi fuila ia fa vo fe mga luenga ia le tana no lava ia lo so ngale mu ia wala ngai ele ia fa merkala le sko le ia se ko le sa le ia ko le mo e moia ia ile leilo moia ni ia o la se fe trabalho na ilo le moia ni ia tu pois fa la velave ia tu na nei vai ngai fa malo tele la vai auto avtavale le pasi avtavale le titi o le van o le loli ia ona o le ngalu nga tele ia mo le ngata tau ave no malo le tunu ia fa pe fo ia ngalu nga lo fe avai ia wala vai ia le ona nga mo siota tu tunu ia fa malo atu mo tutem fai ia manatu ona le o tatu lata fo il temi o tatu sauninga loto le fiaf o le tatu tofio le fiafi o le sunga il fa fengainga sunga ya ali al pati ia male ka le sia e fa ka sai le lepa le o tapena mai ia wa fo il tatu tapua inga o le ni fiafi ia fo ima sang fa te le lo fa malanga le li ia wa moli mai tatou soifua ua uma galuega o lenei aso e le gata foʻi lea ia o se feʻau foʻofola mo le talelei ia saga tapua e pea lo tatou soifua faakelesiano i le feagai ai feʻau magaluega ae o le asea atu le tatou potu autū ia mo ni faafiafiaga faalegaga tupulaga taluvou le gata foʻi lea ni viiga o le atua ia talitali ai le tatou tapuaʻiga i le itulaeono manuia lau faafogafoga alemalemana le upa lana auauna ia ua se feʻau tāua mo i tatou
O liva nei le foi le tautai. Ua e malo whaiva sa moa i le nei aso. Malo le tau. Malo le fita. O maia tātou tāpua i le tua. Le li ie lo mātou o tua. Sili lava lo suafa i le lalulangi umalava. A ova ai atu i lo ulangi. O le ngā luenga o tamatamai lima. O le masina a toa mawhitu na e whaia. Se a ea le tangata ua e manatu mai ai a te ia. Ma le atali o le tangata ua e a siasi mai ai a te ia. Tātou talo mo le ngāng pa ia. Le atua mana e. O le atua lofa la u fio. Ma le alofa muti vale umalava. Whai wina whi au mga luenga o le nei aso o loa tunuu. O i mātou fōi lo mātou whaiva. Wā e malo mai umanuia. Wā la ngā tau fōi le vi inga e te tau mō lau fio. Wā mātou wāla au tamae. E le mwhai lava se mea pe a e le fatasi mai. O lea ua mātou te tālo ai. O wina mailo lava ngā pa ia na te whātu muina i mātou. Ma whai o na mātou whai ale nei tāpua inga. I le awa ma le mi ngāo te tawai. Wha sili na i pēa lovi inga e whawawau. E ala ia Yesu lo mātou wali. Amene. O le feita wina o le tusi pa ia. Tusi filfilia mo le nei aso. Maua mai lea ili whenga inga fau. Evangelia na whamawina e luka o lona mta upu e sifuluma leono. O te feita wina mai li fwoi upu mua mua. Whangata ili sifuluma le fitu. Whafonga mai o fionga pa ia alo tātou utua. Whetalai atu whoio ia i o na soo, o le tasi tangata mau oa sa ia i le au na pule, na mōlia o ia i a te ia, ua ia wha mau ana mea, wana wala au atu i a te ia, ua whai atu iai, o le ali nei mea ua au whalongo i a te oe. Tala mai ia le tala i mea na e pule iai, ua e leto e mawhai o na whai oe ma au na e pule. O na whai foi leo le au na ilona loto, se ase mea o te whaia. Ua o le a whatea ina ue lo wali i le whaiva o au na e pule. O te le mwhai o na eli, o te mai aisi. Ua au iloa le mea o te whaia, ina ia talia ui o lato wa inga. Pe a tu e se ina ue le whaiva o au na e pule. O na ami lea ia o tangata teitasi uma o e na aita lafu, ilona alii, ua whai atu i le tasi, pe fia lau ai tā lafu i lo walii. O na whai mai ai leo ia, o ka lone o suau ue afe, ua whai atu i a te ia, i nā tango ia i lau tusi, ia vave nofo i lalo o matusi e 5 selau. O na whai atu leo ia i le tasi, pe fia lau ai tā lafu, whai mai o ia, o tanga saito e selau, o na whai atu leo ia i a te ia, ia tango, ia tusi e valu sifulu. O vi atu le li i le au na mio le tonu, o wā wana tonga fiti poto, o wā e sili le poto o tangata o le olanga nei, i lo tangata o le malama. O le whamaoni le mei titi, e whamaoni fo ia i mea tele. O le a mio le tonu i le mea i titi, e a mio le tonu fo ia i mea tele. A whai fo i o utou le whamaoni mea le tangata ese, o ai se e na tutu atu i a te utou a utou lava mea. E le ma whai se au auna o na au auna i li i e tō lua. Wai ino ia i le tasi, ai alo whaatu i le tasi. Tau te le ma whaia o na au auna i le tua, a toa ma le oa. Whalongo leo wharisai o ia mea uma,
O i lātou fōi o mata pēpea, o na lātou tau e moi lea. Whetala i atu lea o le li i ate i lātou. O tau o whawhia mi o tonu o tau luma o tangata. O si la fia e le tua o tau loto. O le tūla whono ma le au perfeta na o lava i a Ioane. Taluai, ia o na pō ua whola wholaina le tala le lei o le malo le atua. Ua tau whawa fōi e tangata uma. E mawai ngō fia atu le langi i malelalo langi. A e lei uvale sina fasi matai tusi. E tasi o le tūla whono. Whamanuia mai le tua i le whaita wina o ana fionga pa ia. Tu maua tu pea lona vi inga. Nei e o i le whawa vaulama. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamaa le alo ma le anganga pa ia. Amene. Maua le matua o le launga i le tusi sa whaita wina. Luka o lona mta upu e sifulu ma le ono. A ua u whao ngā ina le fui upu e sifulu ma le fitu. E mawai ngō fi atu le langi ma le lalolangi. A e lei uvale sina fasi ma taitusi e tasi. O le tūla whono. O le manatu au tū o le nei aso. O upu e moni ato atoa. O upu e moni ato atoa. O le manatu o le vai aso. O a onga i whata oto. E peise i o lo tatai tātou ma le au whaitau tuspa ia i le mawhauwhaunga whale nganga o le nei aso. Ina ia tātou si la fia mai loa. O a onga i e su i whata oto. O upu lava e moni ma ato toa. Ai whape whea o nei loa le moni ma le ato toa. O ia upu ma o onga le li. O whata oto lava ia. O tala pupu u whawhatusa. E whaonga ina e Yesu. Mea o leo langa, ma le sio manga o lo soi fua ai tangata. E ao ma au mai ai se fe au tā ua mo tangata whalongolongo. Lea foi ua whamau mawina e le fo mai o luka. E au mai ai se fe au mo i tātou o tangata whaitau tuspa ia. Ai matua i loa le moni ma le whamaoni o nei upu. Pe a whai e pātonu. Malangona ina e le tangata whalongolongo. Ma whaau ngā ina. O le whata oto na whaita wina. O le au na pule ua mi o le tonu. Ma whamau mau mea alona matai. Ua tonu i le manatu o le matai e whatea. Ina ia toi au maia ana mea. Ae na matua manatu natu le au na. Pe whape whea lona lumanai. Pe a whai e whatea ina o ia. Ua maua le tonu. E whai le tonga fitipoto ina ia mauai sana mea. Ua ia ami taito tasi ie na nofo ai tālafu. Ua fesili pe fia lana ai tālafu. O le tasi e afe kalone o le suau. Ua ia whatonu. Ia tusi e 5 selau. O le tasi e selau tang saito. Ua ia whatonu foi. Ina ia tusi e 8 Whai mai luka. Ua vi ia le matai le au na pule. Ua na tonga fiti poto. Ua e sili le poto o tangata o le olanga nei. Nai lo tangata o le malamalama. Ua uma o na o mai leo Yesu. O le oa o le ami o le tonu. Tou te whai ai wo ma o tou. Ina ia talia ai o tou i le whale whavavau. Ua au mai e Yesu i le whata oto. Nia o onga tā ua mo le au whalongolongo. Mua. E mo o mia le whamaoni. E tau ia le tangata whamaoni i lona whamaoni. E tau ia fo i le tangata a mio le tonu ma le whamaoni.
I lana mio o whai. A whamaoni me iti. E whamaoni fo I me tele. A le whamaoni me iti. E le whamaoni fo I me tele. O le whinangalo I Yesu. Ia a mata le whamaoni ia te oe. Ia a mata le whamaoni ia te au. Ona mawhai lea. Ona e whamaoni me uma o tui nātu ia te oe. A wae le eise au ngā e te ngalue ai I mea haisi. Ai te le whamaoni ia te oe lava. Lua, e le eise ise au auna I ni matai I se lua. A wae whamaoni le tasi. Ai le whamaoni le isi. Lea ua tāu whai le whinangalo Yesu ma whape mai. Tau te le ma whai ona au auna I le tua a toa male oa. O lo whatau tonu, lea o onga Yesu le au wharasaio ma tusi upu o tangata whawhia mi o tonu. E ao I tū la whono, la tau te whamalosi fo I tū la whono. A o lona pona, e le sa vavali e tusa ma le tū la whono. E tongi le moa e uu le afa. Ua la tau whaali liu fo I tū la whono. I mea e mana nao e whamalia I nai I la tau. A e olo palaina tangata lautele. E wholinga o tangata o le atua. O taitai o lotu. A o le whamoe moe o loo I o lātou loto. Tau lava ina ia whamalie o lātou manao. Ua whiavi ia na o I lātou. A ua whātua nai le ami o tonu o le atua. Whaima Yesu I upu, ua whaima matua. E mawaengo fie le langi male lalo langi. A e lei uvale sina whasi upu. E tasi o le tūla whono. Tūla whono. O le taitai tama o le soi fua atoa o le tangata Israelu. E na ia manuia ai o ia. Soi fua manuia manofo le lei ai malona tua oi. A ia sili o na manuia I le vāf so tai malona atua. O upu e moni ma ato toa. O upu e whamaoni. E le foi fua le tūla whono o le atua. E le fefe tau le ami o tonu. Ina ia ola ma manu I ai le tangata. O lea foi se fe au whaamanatu. Mo lau whaafonga sa moa I le neia fiafi. O a onga Yesu o upu lava e moni ma whamaoni. O a fionga so I fua e tō matau ina ai le tātou savalinga whale whātua tua I asa uma. Ai maise o tō enga o le neitau sanga. O le fisili whātupu manatu mo I tātou. O tātou sāva vali ea. I le upu moni ato atoa maile li. Po tātou fo isi e fia e fola le upu moni. E fia e whamalosi le upu ma le tūla whono. Ai ese le o langa o loso I fua maolai. Wa o mai Yesu mana whata oto mo I tātou. E mo o mia le iloa le upu moni ma so I fuai. E mo mia le o atu o le upu ma whatino ma savali ai. Ia pula fia I lau whatinonga. O whea lava o e ngalue ma tautu ai. I le ainga I le nuu. I le malo po le kalesia. Whaima Yesu. E mautinoa wa e o laina le upu. Ina ua savali ma whatino ma le whamaoni. Whamaoni me iti. E pule ai me tele. Ale ma whaiona e whamaoni. E le ma whai foi. Ona e whamaoni. I nisi mea e tōwhi ai oe. A whai foi o tātou wō I le lii. La fua I nisi mea o whalawe whau. Ma tau whase I lo wolanga. Alu ma le whamaoni a toa I le atua. Aua ma le masalu salo. Io foi na atoa le ola. E whamaoni ma lofa I le atua. O ia lava e tali mai lo na lofa.
ma whaamanuia mai a te i tātou. Nei o tātou manatu foi, o loo lilo lau au nanga whamaoni, ma ua e fiu e whamaoni, a e le ai lava se suinga, o loo ave lava le whamua mua inisi. Aua lava nei o tātou whawaiwai ai, aua foi nei o tātou manatu, ua le tali mai le lii, le ai o loo soi fua le atua, o Yesu foi no fetalai, e le pa ufua lo wafu i le ele, o lo si la fia uma e le atua. Le au na le ie ma le whamaoni, o lo fale mai e le fia o lo wali. A o ai foi e le o whamaoni, au ane i o tātou manatu, tātou te sao mai le upmoni mai le li, o au ngā luenga, e muli e tu lava i a te oe. O Yesu o le upmoni e le atua, sa i le amatanga, a ua liu tino tangata, na te whaola ina le lalangi ang sala. O ia lava o le alofa, o lona alofa lea na maliu tinga ai, ina ia tātou maua le ola. O lona fina ngalo, ia tātou sāva vali i le upmoni, e ala i le talitonu, ma le fatua tua whamaoni, tātou te maua ai le ola, ma ola i pea e whavavau. Amene. Tātou vi atu i le tua, i le pese e tolu se lau, fitus fulmaltas. Yeah.
tātou wifo matatalo i le atua. Le atua pa i ae, le atua alofa, ma alofa muti muti vale umalama. Ua toe a feane sa moa e whawhitaia lo alofa, ma lo lava wha maoni le li ie lo mātou utua. A wā e malo, mai umanuia fe au mga luenga, sa whenga iai le nei asu. O lo manuia le tāpo inga maua i o mātou matua tausi. O le taitai ngā le pule, o tina i la lātou pito la au. O le malosi i le whaiva o le tautua. O ngā luenga matiu te ese le tangata na whenga iai. O whanau fōi le o atu, ma le toi fōi mai ia o onga. Wha malo pule, wha whitai anga le leita mai, o wā wai ui le manuia mea uma, e fōi atu pēr le vi inga ia te oe. Wha whitai mea uma wa e sā unia ma tāpena ina, o le ngata i o mātou wa inga, o nā i o mātou nuu mai kālesia, ua whape fōi i a Samoa, o lo mātou tofi mai la ua fio. Whawhitai le malosi, whawhitai le poto, e maise o le ata mai, i au tō whinga ua e tofi ai le so i fua o tangata. Le li ie whawhitai tele. Ua mātou whawhitai mea umalava, ua e whata mao a inga i nā i Samoa maona tangata. Ai maise o la ua fio o le whawai papa, o lo whawai ai matalitonu ai i mātou uma. O a ua fionga e o mai i lo mātou wola, e whatonu wholau pēa i le mātou savalinga whale whatua tua. O lo ua nganga e tu musu ma whala i au, ai sili le whawhitai, i lo mātou wali i o Yesu Keriso, i le taulanga sili ua i e te pena, mō lo mātou whamangaloina. I e tu maulo lava vi inga leli i e, nei e whamavau lava. Le whamasino a mia tō nue, o la ua fio lava, o le alofa ma le whamaoni. E tu maulo ua lofa ma lo whamaoni, e le li liu ana nafi, ma le asoe o lava i le whavavau. Peitai ua le tusa ma le tali atu o le tangata. Ua le tusa ma le tali atu o Samoa, ua ua mātou tautino i mātou tangata angasala. O le fotu o le anga māsei, e pa upea i mātou i teimi uma māsa uma. Ua mātou le whamaoni i tiu te mawhaiva, ua e tutofi e ngā lulue ai. Whamangalo mai i mātou, whamangalo Samoa, i ona taitai, whaale malo, taitai whaale kālesia, o nuu, o au lotu ma o mātou wainga, o i mātou ma mātou whanau, o mātou wole atu tamai. Awa le tamai e liuli walo mai au whonga lofa, ma e talia le i whonga Samoa, whaama mai i mātou i le toto pa ia o Yesu Keriso. A watu i mātou i le mawhitanga mawhanawhana, ma la ua fio i le ola e whawavau, ina ua mātou salamo whamaon. Whamanuia mai le i whonga lo atunu. Whamanuia o na taitai. Whamanuia taitai o e kālesia kerisiano. Whamanuia tangata anu o Samoa. O e upito i mātua se ia o lava i le whanawiti. Whamanuia mai Samoa malana whainga malo. Ua mātou te tālo tamai. Ia e alo whangia lo atunu. I le pesi mai o whamai, mai se fo i o swinga fo o leo langa.
ia lawe ina o tangata. Whamalolo i e o mamai ma mawhitia. Whamawhanawhana i e o whanonoa. I lātou fō i o whaia ngā lue ngā lofa. Ia iai lau whamanuia ta mai. Whamanuia fō i le TV a lau kālesia. Male ngā lue ngā whaiwhai pēr. O wā le tāla ina o lau lava whina ngalo. Mātou te tāla fō i wa mamalu mai le pō maona whaingtā. Whia ngai sa moa malana whainga malolonga. Leo leo mai la ua fio. Pe ao mātou tā oto mamamoe. Ia taitai atu le so i fua o tangata. I le tai au fōu. Pe atu sa ai malou whina ngalo. O a mātou te tālo ia ta mai. A toa ma te tālo o leo mawhai o na whale o ina. E o fōina atu a toa. Whaia pēr lo whina ngalo. Ai aua lava lo mātou whātau anau. E ala lava ia Yesu Keriso lo mātou o li. A o le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā. O le alofa silisili o Yesu Keriso lo mātou whaola. O le māwhitanga whaiwhai pēr ma lo lava nganga pa ia. I tu maulea i o mātou lunga, ma lunga o Samoa, ma le lalolangi atoa. Nei māso umai o i le whaava vaulava. Amene.
Lisanga ayala pelu se umama mo. Ese ele fi se ngaula na lo. Se ia fe. Se fa ole fale wati ona po. What's her name? Adelina Vavenamo. Yeshua Mayale Waina Fa. Loatua. Tai Tai Mai. Yoala. le ua motu i le vasa le suinga aula na i le papa ia ua whaafafonga fo i le tātou o tunu ia i le whiautau moli moli o le nea fiafi pe ana tā pena ia i le sunga i le whawhengainga ia le sunga ali alapati o le kālesia e whakasā mai le lepa mo tele i se la whai ia tau ia ina i alu ma le mana le whiau o le tala le lei ina ia tupu maola i whinangalo mwha moe moe o le tātou o tunu maua foi le mau tele la sunga i le whawhengainga ma le whalitua ia wā le whenga ia i pēa ia ma le ngā luenga pa ia le tua ia ai manato le ato e tali watu ia mo nisi o whaalinga ai mese foi o whasilsilanga ia wā foi le nofisi le fia le tātou o tunu
i le nei vaenga o le fiafi. Fasilanga falawa i tele, lulu e whakasawhenga, aso se inai, aso whareile sumalono se tema, luafe mlualua, taimi mai leono i le itula e fitu le fiafi. Ma tau te whasisilatu malanganga whaaloalo, wale no fasila fia le mamalo le tunu ulau tele, pa anga mawo i le tala le leia le nei au lotu, mo i latu sa whatauina lotu pepa lulu. Whapewhole mamalo maulungo au lotu e whakasai so se vaenga i sa monei, sa tauli maina pepa lulu le nei au lotu e whapea. O la tamilo atu si o komitinga lue, mo le toia ina mai o pepa museleni, wale tu vatisio vaenga uma mole se ina o le tatou lulu. Mo nisi whaamtalanga whaamole whaaso te email te teifono, whailau tusi masi o komitinga lue i le telefono lo ta ui lalo, fitu tolu ono tolu o lua wha, fitu o iwa tasiono, fitu ono tolu tasi wha fitu tasi. Ma le wha alalo tele, sunga lua pene nepo, ma le komitinga lue e whakasa whenga. Fasilsilanga malimtanga luenga o tinam tamaitai a tina e o afioanga maangfiso tai. Fasilsilanga, toi fasala lawina o avanoa whainga luenga mo o fiso i tu malo. E fasilsila atu ma le whaaloalo, o mwhai nei o ntotu ina mai talusanga mo avanoa whainga luenga i o fiso i tu malo tai tasi o ta awe lalu. Mo polu, wa o fonti, ano a matasi, a inga ili tai sa nganga tolu, fale ata wha, mo le project officer. Mo savai, wha sale le anga wha, mo le project officer, mo le office assistant. O pepa wha atumu po application forms, ma pepa wha mtalanga o tiute, job description, o le ama watu ntanga luengo tinam tamaitai. A tina e o afioanga mangso tai songi, mo polu, a o salalonga mo savai. Mo talusanga umasatu ina mai mo itu malo, lea sato e whasala lawina, o lo whaunga ina pea, mai le mo mia onto talusanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talusanga mo neia vanoa ile aso wharaile, se furma le ono se tema lua o lo lua ile wha ile afiafi. Mai a mautinoa tu ina mai vaenga o ta ue lalu. Pepa whatumu completed application form, whamtalanga i vaenga mo mere responses to selection criteria, malitolu, copy of failongam to spasia lo ia wa whamonia, certified copies of qualifications and trainings. Monisi whamtalanga i fia malamalama ai, whafsota i mailamtanga luenga i telefoni, valu wha, lua fitu lima lua, pole lua fitu lima tolu, pole valu wha, lua iwa, fitu onu. Pole email mai email nei, molitu ina ato pepa whaatumu i aperamo@mwcsd.gov.ws. Pole mwcsd.gov.ws. Mai whaaloalo, whaaftai sa inia Dr. Mema Motusanga o Fisasili o Pulenga. Nisi na whaasana launga ma whaasisilanga whaalau i tele, ma ua le tātou polkalame o le sula ulama i le nei vaenga o le afiafi ia mo le longo ina o le mamalu si o tātou utunu. Ia o le whaasalonga o polkalame o le aunanga le whakasa ne afiafi, tā le tu lai fitu, ia o le tātou polkalame o le sa mo tau longo, tā le vai whanua, me sa tupu nei aso, i si o tātou utunu, ia a so mai ai ma le talawei whanua o le ala ta fitu a Australia, whaingapa anga le Whakasa TV, ia ma le Pacifica TV i Australia, o le awhai le tu lai walu, o le tātou polkalame masani o le soale pule, te maisunga ia lapu, ia mo le tātou polkalame o le soale pule, ia ona whai waifo i lea le tātou atatifanga, lango ina e le tātou whale o loa o le PSL. Ia se atatifanga o tāpena ina la o ona au nanga, ia wafo i le wha umaina o le tiute mawhaiva o la wala ata i le nei aso. Ia le whaasolonga leo nei polkalame, ia whaapea ua taunu umanuia i ainga, ia malo lava ngā rua le nei aso. Malo mo tiute whaivi, ia le lofa o le atua, ia ua taunu umanuia fo i whi au mga luenga. I le tau afiafi o le nei aso. Ia, au nei ngalo ia te oe, ia nei minute e tutoe o le tātou sulaulama, ia ona e mai mō mai whoila ia lea i le tūlanga e peo nei le tātou
hit 3 ia po le so aton au ia laki lau pepa ia ile fo i tulanga masani pe ona falau lo mai ia le vaenga o le Samoa National Lotto ia ai ona o tatou taimi ia ai faleo pelenga faafetai mamalo o tatou tunu le ngata i Samoa nei ia o tunu e mau lo tou talia ina pea ia o le nei au nanga ia e tauto luaina lau mai mo faafonga i afiafi o staitas ia o samato wanga foi wale tautamali i lau faafonga ma lau silsila ia malu ave fale lo finangalo e matua ina ia mangalo ai foi so mato fale tonu ai tatou toi feilo ile so ta Ta pena mai tatou National Lotto pen failo atu sunga ya fata ia mo le hit free i le se i o le nei aso ai manu e tele fa songa si o tatou tunu le afenga iai au mai foi le nganga i malolonga ia au le manu ia le so ata au i fe au manga luenga o le afenga i mai tatou manu e fa songa si o tatou tunu to fa soifu Toi fatalo fat Samoa lo fa fong angali nei tu le aso mo wo fel time tato se masa ni lo Samoa National Hit 3 ilo na se numero tolos from fitu wal awat lo ili malol malo sumai awasa ki no tato ma au fanga solo se ki no tato ma fa manato ato ava no nei ma fayone eta aloma ye masa ili ma ye so lucky ava no mo le straight tolo numero sa sao le box tolo numero lucky so se fa tu langa ina o le front pair, lua numero sa sao le pito i luma, back pair, numero sa sao lua le pito i tua, le lucky one, le numero tasi le pito i luma, ma le combo, o numero lucky e tolu i so se whaatulanga ina, e au fiai ma le straight, ele nawa mai na se akina tato ma pasau ni se peni ma se pepa fa ma wina e tato numero lucky manuele mate tato numero mo le numero lua. Our first winning number is number 2. Tato numero na lua le numero tolu. Our second winning number is number 3. Male numero muli muli o le numero iva. And our third winning number is number 9. Toi fa afonga mai. Iau numero lucky nei, numero lua, numero tolu, male numero iva. Lua, tolu, iva. Ele na Samoa lau se ili nal hit 3 le nei aso. Tuli tau mele aso tai ama se ili mai iso lucky. Mania telefu fonga to le nei aso to faso i fua. Ska kasih suka ngafam boleh. Kibur kau. Bukan lalu.